naise kaitsmine kahju eest , teiste kaitsmine kiusatuste eest ja ühiskonna hoidmine pahede ja ihade kuristiku langemise eest . Hiidžaab , Allah tegi selle mosleminaisele kohustuslikuks ja käskis tal seda järgida iga mittemahramist mehe ees , isegi kui selleks on tema sugulane . naise hiidžaab on see , mis katab kogu keha ja see vastab järgmistele tingimustele selle riietuse kangas on tihe , et ei oleks näha , mis selle all on . see on lahtine riietus ega too esile seda , mida ta katab . see ei ole omaette kaunistus . see ei ole lõhnastatud lõhnasuitsu ega parfüümiga . see ei ole sarnane meesteriietusega , see ei ole kuulsuseriietus , millega ta eristub oma kaaslastest . kõik , mis sellest väljapoole jääb , on enda ehitult näitamine , mille allah keele särama sõnades ja püsige oma kodudes ja ärge näidake end ehitult , nagu tehti islamieelse ignorantsuse ajal . moslemist naine järgib kõige kõrgema Allahi ja tema sõnumitooja rahuolgu temaga käsku , et saavutada kõige kõrgema Allahi hea meel ja paradiis ning et mitte olla üks inimestest prohveti rahuolgu temaga järgnevates hoiatavates sõnades . on kahte tüüpi võrgurahvast , keda ma pole näinud inimesed , kel on piitsad nagu veistesabad ja nad peksavad nendega inimesi ning naised , kes on riides , aga sama salasti , kes on patu juurde kutsuvad ja patule kalduvad , kelle pead on , nagu nad oleksid kaks küürkaamli viltusküürud . Nad ei sisene paradiisi ega saa tundma selle lõhna , kuigi selle lõhna on tunda sellise ja sellise maa tagant .